Dzisiej Sylwester, a jutro Nowe Lato. No toż mōmy dzisiej Sylwestra. Wiycie, mie tyn dziyń już tak za tela niy rajcuje, bo to i cowiek już deczko zwiekowany i tańcować mu sie niy chce, a i razinku we taki dnioszek medykuje cowiek, wiela to już latek śleciało, wiela pewnikym maluśku do fajrantu swojigo życia jeszcze ôstało. Ja jeszcze blank genau pamiyntōm stare lata, jeszcze możno 50. abo 60. Na ôstatek tych 50. lot we mōdzie było, że niywtore żurnalisty azystowali arbajterōm zarōwno przi robocie, jako tyż i przi zabawie. Wiycie, ta klasa robotniczŏ i jeji prziwyki byli w tyn czas takōm miarōm wszech rzeczy, a arbajtery bardzij mieli radã, jak czytōmy artikle z tamtych lot, balangi niźli robota. Na tyn przikłŏd rok 1956. Trybuna Ludu pisała ô postawie polskich hutnikōw, walcmajstrōw, smelcerzi i kogo tam jeszcze, kerzy ci tego Sylwestra przetrowili we werku. Jedyn istny, Anton Chmura mu po ôjcach było, we takim artiklu „Żelazny toast w hucie Kościuszko” pisoł ô tym tak. Sylwestrowa noc, czarny robociarski Śląsk rozbrzmiewa muzyką, śpiewem, musuje radością, błyska milionem świateł i hutniczymi feriami świetlnymi. Nad hutą Kościuszko złoto-czerwona łuna. Antoni Sojda raz po raz spogląda w otwór piecowy, przysłaniając oczy niebieskimi okularami. Pierwsza surówka w 1956 roku, pierwsza w pięciolatce, mówi: „Spust musi być udany”. „Dobra surówka”, powiedziała głośno Rozalia Emmerling. 40-tonowy garnuszek pienił się, perlił jak kielich wina przy wznoszeniu noworocznego toastu. Ja, i szłoby sam mocka ô tym rozprawiać, ale fto by sie tam jeszcze ô tym terozki, a razinku i młodzioki, fto by tam jeszcze ô tym pamiyntoł, fto by to boczuł. No ja, to było piyrwe, a terozki jadymy dalszy, bo po dzisiejszym Sylwestrze jutro napocznie sie no nowy rok, abo jak tyż sōm za pierōnym starego piyrwego sam tukej godali, Nowe Lato. Ja, tak jak pastuszki lotali bele kaj ze kolyndōm, tak tyż kejsik, możno jeszcze w 15., 16. wieku, srogo czelotka dziecek ôblatywała wszyjske wsiowe chałupy i winszowała tego nowego lata. Spōminoł już ô tym nowym lecie i nasz Jōn Kochanowski ze słoweckami. Tobie bądź chwała, Panie wszego świata, żeś nam doczekać dał nowego lata. Daj, byśmy się i sami odnowili, grzech porzuciwszy, w niewinności żyli. We takim ci już zaś kancjonale ze 1551 roku ze bibliotyki Czartoryskich szło nojś take już zaś słowecka. Dziś jest nowe lato i też pierwsze święto odkupienia naszego. A jŏ spōminōm, jak łuńskigo roka ôstoł po pōłnocce we sztichu. Mōm taki, wiycie, stary zygor drzewniany Gustawa Beckera ze 1883 roku. Tyn zygor chodzi genau co do minutki, no trzeba fest boczyć, coby mu kajsi roz bez trzi dni gewichta naciōngnōńć. Skuli tego, iże już deczko zwiekowany i festelnie niymocny, nikaj żech my ze mojōm Elzōm na Sylwestra sie niy wykludzili. Ôstali my dōma. Kaj, jak to niywtore zgnieluchy tuplikōm, tyż poradzi być szykownie. No i ôroz tyn mōj zygor napoczynoł bić, a iże moci ôn tuplowany klang, zdo sie cowiekowi, iże bije ôn 24 razy za kupōm. I tyż ci mi w tym ôkamżiku prziszło do palicy, iże juzaś 66. już rōz ta moja życiowo szkartka sie w tym pōnbōczkowym kalyndarzu hebła. To już na isto mōj 66. nowy rok. Nowe lato! Na tym możno niy nojgryfniyjszym, ale podwiel co jedzinym dlō mie świecie. I spōmnieli mi sie roztōmajte cufale ze cołkigo mojigo życio. Jeszcze zaś pikola praskali mykali chlorkiym abo z kluca nafolonego sztracheclowōm siarkōm. Za tym fyrniokowe lata, kej to przi Sylwestrze napoczynali sie sztyjc te, wiycie, ôbiecanki macanki, niy? Sylwester ze harcerzōma we Wiśle i inkszy we pynzjonacie, co tam pynzjonacie, we einfachowym schronisku na szyndzielni. Niyskorzij żyniacka i rajzowanie ze mojōm babeczkōm, ale już po cołkim świecie i Sylwester we Budapeszcie, czeskich Luchaczowicach, kajsik we Dolomitach, Leningradzie, no terozki Petersburg, Sylwester we Mikołowie, kery skuli pierōńskigo śniega zetwoł ci nōm ze cołkim kamractwym cołke trzi dni, balangi sylwestrowe, ô kerych sam już mocka niy rozprawioł, i jedyn Sylwester, Sylwester blank inkszy, moc ôbmierzły, kery sie bydzie dugo pamiyntać. To bōł Sylwester we 1981 roku. Po fajniszczym Sylwestrze we Budapeszcie namōwili my pora naszych przocieli, coby wykludzić sie na sylwestrowy fajer do czeskij Pragi. Wszysko już było sporządzōne, spaczyli my se i czeske korōny, i pora gryfnych flaszeczek szaumwajnu, ô richticznym szampanie szło ino pofantazyrować. Joch sie lajsnōł szykownisty ancug, nowe lakszuły, a mojej Elzi sprawili my moderny i szumny klejd. Mieli my tam we tyj Pradze być cołke dwa tydnie. No i nastała nocka ze soboty na niedziela 13 grudnia, kej to tyn jeneroł we ćmawych brylach do kupy z tymi wrōnami ôznojmili stan wojenny. I wiosek wziōn Sylwestra i da cołko złoto Praga. No i drugda placka po licu skapnie, kej sie cowiek spōmni, wiela już ci tych Sylwestrōw, Nowych Rokōw było, wiela sie ich iptowato przedrzistało, wiela tych spōmniyń cowiekowi ôstało, ô kerych bali swojim kamratōm, przocielōm, familiantōm sie niy ôsprawioł. I ino żol, jak to śpiywoł mōj kamrat Hanys Łodgoicki z Antykōw: „Jak sie teroz spōminōm te stare czasy, żol mi, iże w tyn czas niy stanōł mi zegarek”. A i kamratōw już wszyskich sam niy nastyknie, już niyftory niy ma z nami, już poszli pod sosynki, abo wykludzili sie kajsik do Rajchu, Irlandii, abo jak jedna moja kamratka ze swojim chopym chorzowiokym do Kanady. I wiycie, deptōm tak sie kejsik po tych mojich Pniokach i ôroz wparzłech na jedna moja wrazicko sōmsiadka piszczelocka. Tak ci mie łapła za knefel ze jupy i za jakim fałesznym uśmiechym rządzi: „A wiysz ty, Ojgyn, iże twōj kamrat Antek na amyn ciepnōł słepanie gorzoły?” „A tam, jo zaś, dej pokōj. Cōż sie to bamōncisz? Antek ciepnōł gorzoła, to je blank je unmyglich. To je, no niy ma myglich”. „Ja, ciepnōł, ciepnōł, godōm ci for Gott, iże ciepnōł ta gorzoła”. „A skany ty to, razinku, wiysz?” „Ano, wiysz, czytałach przed łokam grzykym prze Józefce jego Totenzeicha, nekrolog”. Ojgyn z Pniokōw.